Күннэрин нөргүй күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн кулун тутар 14 күнэ эһиги эйгэ культура биэрини көрөҕүт. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, онтон бүгүҥҥү биэриибит Чурапчы улууһа төрүттэммитэ 95 сылыгар ананыаҕа. Улуус историятын биллэр көстөр дьонун уонна культурнай духовнай баайын туһунан кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэр, биһигинниин бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһын. Бастакы түһүмэҕим ыалдьыттара Мария Кронникова, Чурапчы улууһа муниципальнай оройуон социальнай боппуруостарга баһылыгы солбуйааччы, Федор Дьячковскай, гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар проблемаларын үөрэтэр институт саха тылын салаатын сүрүннүүр научнай сотруднига, филологическай наука кандидата. Айталина Кузьмина, гуманитарнай чинчийии институтун фольклористика уонна литературоведение салаатын старшай научнай сотруднига, филологическай наука кандидата. Уонна Илья Васильев, профессор Георгий Прокопьевич Башарин аатынан академическай билим түмэлин сэбиэдиссэйэ. Үтүө күннэн ыалдьыттарым. Үтүө күннэн. Орохтор Чурапчыттан айаннаан кэллигит, Хороттон Дьокуускайтан, дьэ бу улууспут төрүттэммитэ 95 сылынан кэпсэтиибитин саҕалыаҕын. Онтон бастатан туран, биллэн турар, бу Чурапчы улууһа хас сыллаахха, онтон хайдах төрүттэммитин туһунан историяны ахтан ааһыахха. Баһаалыста, Мария Филипповна. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, бар дьоммут. Биһиги оттон бастаан үс үйэ тухары билиҥҥитэ Амма, Таатта уонна Чурапчы улуустара Боотурускай улуус буолан дьэ киэҥ сиринэн тайаан, саханы ааттатан, саханы элбэтэн, хороҕор муостааҕы сыспай сиэллээҕи элбэтэн олорбуппут. Онтон буоллааты үс үйэ диэн уһун буолла. Дьоно-сэргэтэ элбээн, нэһилиэгэ элбээн, били сылдьарга, сырыыга ыарахаттардаах, аны улуустарын мунньаҕа буоларга бараһатаан түмсүбэт буоланнар, дьэ улуустарга араарыахха диэн өй-санаа хүрбэһис үйэ хаҕаланыытыгар кэлбит. Инньэ гынан 1911 сыллаахха бастакынан Амма улууһа барар, онтон Халҕыы Таатта улууһа уонна дьэ 13 нэһилиэктээх билиҥҥи Чурапчы улууһун сиригэр-уотугар Боотурускай улуус бэйэтинэн хаалар. Онтон кулун тутар 25 күнүгэр 1930 сыллаахха Амматтан, Тааттаттан, Мэҥэттэн түөрт нэһилиэги эбии ылан Чурапчы оройуона төрүттэммитэ. Онтон ыла дьэ биһиги Чурапчы оройуона улууһа диэн дэтэн 95 сыл устата үүнэн-сайдан, билиҥҥи бу сүүрбэ биирис үйэҕэ кэм сайдыытын кытта тэҥҥэ хардыылаан, асфальт суолланан, таас дьиэлэнэн, газ ситимнэнэн уонна Россияҕа соҕотох Чурапчытааҕы физическэй культура уонна спорт института үрдүк үөрэх кыһаланан дьэ үүнэ-сайда үлэлии-хамсыы олоробут. Төһө даҕаны аныгы бу сайдыы кэмин сайдыытыттан киирдэр, биһиги ийэ тылбытын, төрүт культурабытын, төрүт дьарыкпытын, сыспай сиэллээхпитин, хороҕор муостаахпытын тута сылдьар саха уутуйан олорор улууһа буолабыт. Биһиэттэн оттон элбэх дьэ бу саха норуотугун сайдарын, Аха Өрөспүүбүлүкэтэ сайдарын туһугар бэйэлэрин олохторун анаабыт элбэх, бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит улахан сүдү дьоннордоохпут. Онтон аҕыйаҕа ааттыыр буоллахха, бу улуу дьоммут Ойуунускайдааҕы кытта тэҥҥэ аптаныамыйаны туруорсубут, ол кэмҥэ хаҥа бу төрүттэммит Саха Республикатын сайдыытыгар бэйэтин дьэ кылаатын олоҕун анаабыт Иван Николаевич Винокуровынан, Биһиги республикабытын салайбыт бастакы Ил Дархаммыт Егор Афанасьевич Борисовынан биһиги киэн туттабыт. Оннуттан Чурапчыны Чурапчы спорт туоната диэн билэллэр бэтта. Дмитрий Петрович Коркин курдук улуу тренербыт үөрэнээччилэрэ Олимп чыпчаалыгар дабайан тахсан олимпийскай чемпионнар, призердар Павел Пинигин, Роман Дмитриев, Александр Иванов тахсыбыттара. Онтон дьэ бүгүн биһиги бу культура эйгэтигэр, духовность эйгэтигэр эмиэ улахан кылааттарын киллэрбит дьэ элбэх дьоннордоохпут. Ол дьоммут туһунан бүгүн оттон кэпсэтиэхпит буоллаҕа. Оннук. Эп тылы Федор Николаевичка биэрэххэ, ата биһи саха норуотугар, саха дьолугар төрөөн үөскээн ааспыт Семен Андреевич Новгородов. Бары билэбит, бу сахабыт алпаабытын оҥорбут киһинэн буолар. Баһаалыста кини туһунан. Олус сөпкө этэҕин, бэлиэтээтин саха норуотугар саха норуотун үөрэхтээбит, саха тылын билиигэ, сырдыкка сыдьаайбыт киһинэн биллэн туран биһиги ахтабыт Семен Андреевич Новгородовы. Сахабыт норуота билигин 1996 сыллаахтан олунньу 13 күнүгэр биһиги төрөөбүт тылбыт уонна сурук бичик күнүн бэлиэтиибит. Ити Семен Андреевич төрөөбүт күнэ. Кини 1892 сыллаахха Батурускай улууһугар, билиҥҥитэ Чурапчы улууһугар Болтоҥо нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини төһө даҕаны кылгас олоҕу олордор олох чаҕылхай эппитим курдук ити олох чаҕылхай олорбута. Кини кини төрүттээбит алпаабытынан саха норуота ааҕа ааҕан үөрэтэн билигин бары үөрэхтээх дьон буолан олоробут. Ол алпаабыта суругу бичигэ 1917 сыллаахха Санкт-Петербурга өссө кини студент үөрэнэ сылдьан үөрэнэ студенны сылдьан үлэлээбитэ. Билэргэ курдук кини манна реальнай школаны 1912 сыллаахха бүтэрэн баран 1913 сыллаахха Санкт-Петербурга университетка илиҥҥи тыллары үөрэтэр факультетка үөрэххэ киирэр. Ол үөрэнэ сылдьан ахсынньыга 1917 сыллаахха бүтүн Россиятааҕы норуот учууталларын съеһигэр кыттар. Бу олох эдэр, эдэр студент, бастакы курс үөрэнээччитэ. Онно сахалар сахалар тустарынан уонна кинилэр оскуолаларын үөрэххэ бырааптарын туһунан улахан дакылаат оҥорор. Вот, ону таһынан бары билэргит курдук сурук бичик, вот, алпаабыт туһунан этэр буоллахха, кини именно бу биһиги сахалар бэйэбит саҥарар дорхооммут тугар олоҕуран Санкт-Петербурга үлэлээбит үөрэммит учууталларыгар Щерба, Мадон де Куртаны курдук улахан профессордар үөрэхтэрин ылан кини 33 сахалыы дорхооҥо буква айар. Биллэн туран ол кини ылла даҕаны бэйэтэ хайабата айбатаҕа манна бу сахатын сиригэр ол саҕана Ионов Николай Афанасьев, Петр Слепцов диэн эмиэ үөрэхтээх дьоннор ити эмиэ бары Болтоҥоҕо үлэлии сылдьыбыт дьоннор улалар үөрэхтэрин ылан уонна бу маннык реальнай школа үөрэнэ сылдьан бииргэ үлэлээн ол алпаабыта түүр тылларыгар уонна монгол тылларыгар үөрэтэн онно олоҕурдаҕа дии. Ону таһынан бэлиэтиир буоллахха Семен Андреевич кини элбэх фольклор материалларын хойбута монгол монгол каникулар үөрэнэ сылдьар каникулугар Башкирияҕа сылдьан түүр тыллаах фольклордары хомуйбута. Ону тэҥэ каникул кэлэ сылдьан манна 1997 сыллаахха как раз революция буолун эрэнигэр сайын таахтаах кэлэн эмиэ олоҥхолору, сэһэннэри усуран номохтору хомуйар этэ. Онтугата ол материаллары барыта билигин Санкт-Петербурга музейга харалла сылдьаллар. Онтон кини нэһилиэстибэтин институт, биһи институппут директора Хүлбэттэн тахха сыл үлэлээбит, эмиэ Чөрөччүттэн төрүттээх саха дьахталларыттан бастакы доктор Евдокия Кентьевна Коркина кини хомуйан эмиэ үлэлэри таһаарбыта. Ол курдук во имя просвещения родного народа диэн первые шаги якутской письменности диэн ити улахан үлэлэри таһаарбыта. Оттон Семен Андреевич туһунан кэпсиир буоллаххына киһи бэйэ кэпсиин Оннук буоллаҕа дии. Бэйэ кэпсиин хөп. Отон Чурапчыга оскуола аата, орто оскуола аата Семен Андреевич. Чурапчы нэһилиэгэр хаамай улахан оскуолабыт Семен Андреевич Новгородов аатын сүгэр Чурапчы орто оскуолата. Уоннаттан төрөөбүт үөскээбит болтоҥотугар Чуораайыттаҕа сылын аайы дьэ онно Олунньу 13 күнүгэр эдэр ыччат Чурапчы эдэр ыччата түмсэн эмиэ тылга онно оттон күрэхтэр ыытыллаллар, куруутун онно сылдьабыт. Уонна оттон Семен Андреевич аатын Чурапчы оҕото барыта оҕо эрдэхтэриттэн ааттаан тахсаллар буоллаҕа. Онон кини аатын үйэтитиитигэр оттон төрөөбүт үөскээбит улууһугар улахан үлэ ыытыллар. Аны саха тылыгар эрэ буолбакка, холобур кини ити этэн ааспытын курдук этнографияҕа эмиэ үрдээх төрөөбүт улууһугар, төрөөбүт дойдутугар үрдээх бэриниилээх эбит. Бэйэтэ элбэх тылы билэрбит да. Элбэх аха итини эмиэ бэлиэтиир наада. Биллэн туран ол үөрэнэ сылдьан сүрбэчикэ омук түүр омук аха европейскай эрэ тыллар буолбакка кини ити түүр монгол тылларын үчүгэйдик үөрэтэн билэн үөрэтэр этэ билэр этэ уонна була кэпсэтэр этэ. Өссө били манна билэтэн ааһар буоллахха тэҥнээн ааһар буоллахха 19 үйэ бүтэһигэр 1897 сыллаахха весь вести воспитание диэн урут сурунаал таххара бүтсэп тоққатан Россия иһинэн онно тэҥнээн көрдөх онно ол саҕана сахалар үөрэхтэрин перепиһинэн нуол сыала түөтэрэ барыан онтон ити Новгородов алпаабытыгар суругар бичигэр букварыгар үөрэнэн 1926 сыллаахха перепись түмүгэр Хахалар 15 бырыһыннара ааҕар, суруйар буолбуттар. Онтон үс сылынан өссө икки сыл сүрдээбит, икки-үс төгүл. Олох сүрдээх, да. Үстээх көрдөрүү. Массовай. Массовай. Аха, бу түпкүтээти массовай сурук бичик тэриллибитэ киниттэн хахаланар буолла дибит. Оннук. Сөп, тылы Айталина Ахметовнаҕа биэриэххэ. Дьэ, биһи эмиэ сахабыт сиригэр билиилээх этнограф, фольклорист, фольклору хомуйааччы Сэһэн Боло эмиэ Чурапчыттан төрүттээх, ону тэҥэ Андрей Савин туһунан баһаалыста. Быйыл биһи институппут төрүттэммитэ тоҕуһун сыла буолаары турар. Дьэ бу институппут төрүттэниитигэр олугун охсубут материалынан бу хомуйан көмөлөспүт дьоннорунан бу Сэһэн Боло уонна Андрей Андреевич Савин буолаллар. Кинилэр анал үөрэҕэ суохтар диэн бэлиэтиэххэ наада. Кыра үөрэхтээх дьоннор, холобура, Сэһэн Боло ветеринар үөрэҕэр биир сыл үөрэммитэ, Андрей Андреевич Савин эмиэ кыра били учуутал үөрэхтээх. Ол да буоллаллар кинилэр сүрэхтэрин баҕаларынан бу ол хаҕанааҕы учуонайдары, холобура, Гаврил Васильевич Ксенофонтовы, Платон Алексеевич Ойуунускайы, Георгий Устинович Эргиһи, Алексей Павлович Окладниковы кытта ыкса үлэлэһэн, хомуйар үлэ ньымаларын баһылаан, бу биһиги сахабыт сиригэр, сахалар эрэ буолбакка, сахабыт сиригэр олохтоох омуктар фольклордарын, бу этнографическай, археологическай материалларын хомуйууга сүдү кылааттарын киллэрбит дьоннор буолаллар. Уоннаттан бу Сэһэн Боло Саввин биһи институппут тэрийбит бу Ойуунускай бүтэһик дьаһалынан тэриллибит Бүлүүтээҕи экспедицияҕа сылдьыбыттара 1938 сыллаахха уонна Кэбээйи, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар улуустарыгар сылдьан бу диалектологическай, фольклорнай материаллары хомуйбуттара, ону сэргэ бу туох били былыргы сээкэй били историческай туохтары сээкэйдэри этнографическай маллары-саллары хомуйбуттара. Уонна ол кэнниттэн аны хотугу экспедицияҕа туруммуттара 39 төрдөн сыллардаахха Абыйга, Муомаҕа, Өймөкөөҥҥө, Орто Халымаҕа, Аллараа Халымаҕа, Аллайыахаҕа, Дьааҥы, Дьааҥыга сылдьан эмиэ сүрдээх элбэх материал бөҕөтүн хомуйан, бу биһиги Саха сиринээҕи научнай киин архыыбын сүрдээҕин байыппыттара. Ол материаллара оттон сүрдээх ыаналаахтар, олору көрөн биһиги билэбит. Ол хаҕана хайдах фольклорбут хайдах этэй, дьиҥ төрүт фольклорбут хайдах этэй, ол хаҕанааҕы турук хайдах этэй диэн дьону көрөн үөрэтэн биһиги оттон институт учуонайдара. Кинилэр үлэлэрин үйэтитэргэ, сөргүтэргэ үлэ барар. Ол курдук бастатан туран бу көрөбүт Саха боотурдара серияны. Бу манна Сэһэн Боло Саввин хомуйбут олоҥхолорун бэчээттээн таһаарбыппыт. Муома олоҥхолорун, Өймөкөөн олоҥхолорун уонна Тоҥ Саар Бухатыыр диэн Бүлүү олоҥхотун. Ону сэргэ бу Сэһэн Боло Ленаҕа нуучча кэлиэн иннинээҕи саха олоҕо диэн кинигэтэ былырыын үһүс төгүлүн бэчээттэнэн таҕыста. Бастаан бу кинигэ 1938 сыллаахха тахсыбыт эбит. Ону хомойуох иһин Ойуунускай Ойуунускайы били хаайбыттарын кэннэ кини редакциялаабыт, киирии тылын суруйбут диэннэр ол кинигэни барытын уоттаан кэбиспиттэрэ. Дьэ ол кэнниттэн 94 сыллаахха иккиһин дьэ бичик кинигэ кыһата бэлэмнээн таһаарбыта. Дүүнэ хара кинигэ. Хара кинигэ. Ол кинигэ билигин ханна да суох, библиотекаҕа эрэ баар. Ол иһин дьон норуот наадыйар диэн бу үсүһүн бэлэмнээн таһаардылар. Ону сэргэ оттон бу Сэһэн Боло Саввин материаллара араас фольклорнай хомуурунньуктарга эмиэ тахсыбыта. Саха былыргы сэһэннэрэ, кэпсээннэрэ диэн кинигэлэргэ саха фольклоругар хомуурунньуктарга эмиэ тахсыбыттара. Онтон Саввин туһунан этэр эбит буоллахха, Саввиҥҥа наһаа элбэх интэриэһинэй этнографическай научнай үлэлэр ситэ бэчээттэммэккэ сыталлар. Ол оннуттан бэчээттииргэ эмиэ бу биһи этнографтарбыт ылсан үлэлии сылдьаллар. Пища якутов до развития земледелия диэн кинигэ тахсыбыта. Аны туран гончарное искусство, народная медицина якутов, оннооҕор народная ветеринария диэн үлэлээх эбит, шаманство, магия у якутов. Дьэ, итинник өссө да элбэх интэриэһинэй үлэлэрэ күн сирин көрөллөрүн отто кэтэһэбит. Дьон норуот эмиэ Сүдаҕаны Андрей Саввин аата ааттаныа буоллаҕа дии. Оннук. Онуттан Саввин кинилэр буолла биһин институкка эрэ буолбакка, холобура Сэһэн Боло Ярославскай аатынан Саха музейыгар үлэлээбитэ. Онтон Саввин Чурапчыга кыраайы үөрэтэр музейга директорынан эмиэ үлэлээбитэ. Ол музей бу Саввин аатын сүгэр. Онтон Сэһэн Боло аатынан музей бу Одьулуун орто оскуолатыгар баар. Оннуттан бу кэлэр четвергэ кулун тутар 20 күнүгэр бу Сэһэн Боло төрөөбүтэ 120 сылыгар аналлаах төгүрүк остуол буолаары турар биһиги институкка. Ол оннуттан интэриэһиргиир дьон эмиэ кэлэн кыттыахтарын кыттыаххытын сөп. Тылы Илья Эдуардовичка биэриэххэ. Өссө биһи Чурапчыттан тахсыбыт эмиэ биллиилээх Георгий Прокопьевич Башарин туһунан ахтан ааһаахха. Пожалуйста. Это биһиги институппутугар Георгий Прокопьевич Башарин аатынан наука историятын музейа диэн институт биир салаатын курдук тэриллэн үлэлиир 2002 сыллаахтан. 92 сыллаахха Георгий Прокопьевич Башарин олохтон барбытын кэннэ Хакабыт сирин правительствота туох ылан турар постановление Башарин аатын үйэтитэргэ диэн ол ыйаах биир тугунан пуунунан бу биһи институкка музейы кини аатынан наука историятын музейын тэрийэргэ диэн угуллубут. Инньэ гынан биһиги бу Хака сирин историктара биһи институппут үлэһиттэрэ концепциятын иҥин хоруйан 2002 сыллаахха Георгий Прокопьевич тоҕуһун төрөөбүтэ тоҕуһун сылын бэлиэтииргэ анаммыт конференция күннэригэр музей арыйан тураллар. Биһиги музейбыт буоллар Башарин туһунан эрэ буолбакка саха сиригэр история наукатын бүтүннүүтүн көрдөрөр сыаллаах. Онуттан Георгий Прокопьевич Башарин туһунан этэр буоллахха, кини биһиги институппутугар үлэлээбит киһи буолар. Оннуттан саха дьоно бары киэҥ туттар киһилэрэ. Кини научнай үлэтэ ити сэрии саҕана саҕаламмыта. Олус ыарахан кэмнэргэ оччолорго дьэ институт үлэтэ 41 сыллаахха институту сэрии буолбутунан сабаллар уонна соҕотох үлэһити хаалларбыт эбиттэр. Хранитель фондов диэн. Ол үлэһитинэн Георгий Прокопьевич Башарин буолбут. Аны ити кэмнэргэ буоллар олус улахан ыараханнар үөскүүллэр, оттон биллэрин курдук аны туохпут оттон өй-санаа өттүгэр эмиэ ити ким суруйааччыларбыт оһоба Алексей Алексеевич Кулаковскай аатын тула улахан мөккүөрдэр үөскүү Аны Георгий Прокопьевич Башарин бу Алексей Алексеевич Кулаковскай уонна атын да бастакы суруйааччыларбыт ааттарын чөлүгэр түһэриэххэ наада диэн 41 сыллаахтан оннук туруорсууну хаҕалаабыт. Үс реалист суруйааччылары. Ол туруорсуутуттан үүнэн диэти аатырар кинигэтэ суруллубута. Онно кини партия членэ, обкомҥа улахан записка суруйар, суруйааччылар тустарынан. Ол ити мөккүөрдэринэн онтун үөскээн дьэ улахан ити кинигэ суруллар. Онто кэнники аны университекка үлэлээн эмиэ олох улахан үлэни оҥорбут, олох элбэх улахан историктары иитэн таһаарбыт киһи буолар. Уонна буоллар уопсайынан оттон Чурапчы сирэ-уота отто биир саха дьоно утуйан олорбут сирдэрэ буолар, онон атын да эйгэлэргэ үлэлээбит улахан учуонайдарбыт элбэхтэр. Оннук. Махтал буоллун, күндү ыалдьыттарым, өстөгүл биһиги билиилээх саха норуотугар оттон сүҥкэн кылааттарын киллэрбит саха маанылаах ытык дьонун ахтан ааспыппытыгар, ахтан ааспыккытыгар аһа махтанабыт. Өссө даҕаны кинилэр ааттарын үйэтитэ сылдьын, өссө даҕаны кэлэр көнүлэҕэ тиэрдэ сылдьын. Күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас тохтобулга бардыбыт. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү эпииргэ биһиги Чурапчы улууһа төрүттэммитэ 95 сылынан улуус культурнай-духовнай олоҕун туһунан кэпсэтэ олоробут. Биэрии иккис түһүмэҕин ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Дьэ, ол курдук Саргылана Ноева, гуманитарнай чинчийии институтун научнай сотруднига, филологическай наука кандидата, Харитина Федорова, Саха сирин худуоһунньуктарын союһун быыстапкаҕа уонна сырдатыыга исписэлииһэ, суруйааччы Куприян Михайлов, Былатыан Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыһа, Саха Республикатын народнай артыыһа. Дария Дмитриева, Аксения Наталья Посельскайдар ааттарынан республикатааҕы хореографическай колледж дириэктэрэ, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Уонна Оксана Сундупова Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын дириэктэри научнай үлэҕэ солбуйааччыта, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикатын идэлээх үөрэхтээһинин туйгуна. Ити күнэн ыалдьыттарым, кэпсэтиини саҕалыахха, дьэ Чурапчы улууһун эмиэ биллэр-көстөр дьонун туһунан ахтан санаан ааһыахха, ол курдук дьэ суруйааччылар. Баһаалыста, Саргылана Ермеевна. Ото Чурапчы улууһа бу саха литературатын сайдыытыгар олук уурсубут, талба талааннаах суруйааччылар төрөөбүт үөскээбит төрүт түөлбэлэрэ буолар. Ол курдук бу суруйааччы үүнэн үөскээн тахсарыгар төрөөбүт дойдутун айылҕата, суола-ииһэ, уопсайынан килиимэтэ диэххэ улахан суолталаах. Ону ааһан уопсай культурнай эйгэ олус улахан суолталаах. Ол аата бу киһини тулалыыр эргимтэ, дьоно-сэргэтэ, оскуолата, бибилэтиэкэтэ диэххэ, онтон биирдиилээн чулуу дьон үтүө холобура буолар. Онтон ону курдук бу Чурапчы улууһуттан төрүттээх улахан суруйааччылар бу саха бастакы романын ааптара Семен Степанович Яковлев, Эрилик Эристиин, историческай жанры төрүттээбит улахан суруйааччы Василий Семенович Яковлев Далан, хотугу дойду дьонун олоҕун саха хараҕынан көрдөрбүт бөдөҥ романист Василий Сергеевич Соловьев Болот Боотуртан саҕалаан бу билигин литература туонатыгар үлэлии-хамсыы сылдьар суруйааччылар элбэхтэр. Ол курдук билигин биһиги ытык кырдьаҕастарбыт, норуодунай суруйааччылар Семен Андреевич Попов, Хэмэн Тумат уонна Василий Назарович Егоров Тумарча ааттарынан киэн туттабыт. Ото бу наука хараҕынан, наука көрүүтүнэн бу суруйааччылар олохторун уонна айар үлэлэрин уус-уран образтааһын, поэтика өттүттэн ырытыы балачча оҥоһуллубута. Ол курдук гуманитарнай чинчийии институтун учуонайдара, литературнай чинчийээччилэр Николай Захарович Копырин, Николай Павлов тыаһыт олоҕун уонна айар үлэтин туһунан монографията 1999 сыллаахха бэчээттэммитэ. Онтон тыл билимин доктора Дора Егоровна Васильева Василий Семенович Яковлев Далан олоҕун уонна айар үлэтин ырытан эмиэ улахан үлэни хуруйан 1998 сыллаахха бэчээттэппитэ. Уонна эмиэ кини Иван Егорович Федосеев Доосо олоҕун уонна айар үлэтин ырытан эмиэ улахан монографияны хуруйан 2017 сыллаахха бэчээттэппитэ. Оттон мин бэйэм тус кылаатым диэн төрөөбүт улууспар Василий Яковлев Далан, Боот Боотур уонна Василий Васильевич Яковлев бөдөҥ прозаическай айымньыларын аныгы наука ньымаларынан чинчийэн балачча улахан кээмэйдээх статьялары суруйан таһаартаатым. То уонна бу Чурапчы тиэмэтэ литератураҕа киириитэ эмиэ хонун. Ол курдук Чурапчы сирэ-дойдута, айылҕата хоһооҥҥо хоһуллан, ырыаҕа хоһуллан эмиэ киирбитэ. Ону ааһан бу прозаҕа, бу улуус историятыгар балачча уустук тиэмэ, Чурапчы көһөрүүтүн тиэмэтэ эмиэ литератураҕа тиэмэ быһыытынан киирдэ диэххэ. Отто уонна чулуу тренер Дмитрий Петрович Коркин кини олоҕун уонна үлэтин-хамнаһын сырдатан эдэр суруйааччы Утум Захаров айымньы суруйан, ол айымньыта билигин Саха театрыгар олус кэрэхсэбиллээх испиктээк быһыытынан турар. Тый, сөп, наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй иһитиннэрии буолла. Харитина Андреевнаҕа биэриэххэ, дьэ, художниктарбыт тустарынан. Художниктар тустарынан кэпсээтэххэ, тухтан хаалыахпын баҕарабын. Союз художников бу биһи Сахабыт сиригэр кырдьаҕас союз буолар. Кини 1904 сыллаахха тэриллибитэ. Уонна онтон ыла Чурапчыттан төрүттээх художниктар онно үлэлэһэн күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии сылдьаллар. Оннук курдук мен бастатан туран Романов Петр Петрович аһаныахпын баҕарабын. Кини Чурапчыттан төрүттээх художник, живописец, график уонна самый главное сахалартан аан бастакы профессиональный художник буолар. Уонна кини аатынан билин Якутское художественное училище бар, кини арыйбыта, тэрийбитэ. Уонна кини улахан общественный үлэни оҥорбута, тоҕо диэтэргэр кини Союз художников, Якутское художественное училище уонна музей изобразительного искусства үһүөн манна бииргэ үлэлэһэллэригэр олус улахан вклад оҥорбута. Онтон ханыахпын баҕарабын Афанасий Петрович Собакины. Собакины бары билэллэр. Кыталык үҥкүүтэ диэн улахан хартыынатын бары биһи хас биирдии олохтоох билэр буолуохтаахпыт. Ол Афанасий Петрович Собакин төрөппүт кыыһа Ольга Афанасьевна Скорикова билигин Союзпут председателэ буолар. Онон Чурапчыттан төрүттээх художниктар билиҥҥи күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии сылдьаллар уруһуй искусствота хайдарыгар. Уонна үсүһүнэн Афанасий Петрович Мунхалова ханыыбыт. Быйыл кини төрөөбүтэ тоҕуһун сыла. Онно ананан Чурапчыга тохсунньу бүтүүтэ улахан региональнай таһымнаах научно-практическая конференция буолбута. Мунхаловские чтения диэн. Онно кыттыыны ылбыттара оскуола оҕолоро, студеннар, искусствоведтар, уонна өссө иһинэн улахан мероприятиялар буолбуттара. Онно били Афанасий Петрович үлэтэ бар дии, слушают мир диэн. Итини хаарга хаамар. Ону хаарга улахан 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 маннык туох хаарынан оҥоһуу оҥорбуттара. Олус диэн интэриэһинэй проект буолбута. Уонна конференция улахана диэн кини региональный этэ. Владивостоктан биллэр искусствовед ыйын кэлбитэ. Уонна бүгүн кулун тутар 14 күнүгэр айылгы кыһамньытыгар туох выставка арыллар. Александра Самсоновна Бочкарева Иннокентьева диэн народный худуоһунньукпут выставкатын арыйар. Онно кэлэн ыалдьыттар. Онно өссө ханыахпын баҕарабын Иннокентий Потаповы хэп бастакы искусствовед сахалартан буолар. Онон Чурапчы худуоһунньуктарынан баай, онно уруһуй искусствотыгар улахан-улахан кылааттаах диэхпин баҕарабын. Чахчы оннук эбит. Чахчы. Онно өссө биир улахан үчүгэй сонуннаахпыт. Чурапчыга олох хабыс саҥа уулусса Мунхалов аатынан ааттаныахтаах быйыл. Онон Саха сиригэр ити бастакы худуоһунньук аатынан уулусса буолар. Ээ, Олус үчүгэй. Аха, сөп. Гуприян Васильевичка биэрэххэ тылы, баһаалыста. Мин дьэ бүгүн ахтан ааһыахтаахпын Платон Алексеевич Ойуускай аатынан Саха академическай драм театрыгар бэйэннибитинэ Чурапчыттан төрүттээх театральнай деятеллэр тустарынан. Мин бастаан ахтыахпын баҕарабын, бу бу маны хаҕылыам минэ тиэхпин наада, түгэни туһанаммын бу Платон Алексеевич Ойуускай аатынан Саха театрын айар үлэһиттэрин аатыттан махтаныахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, бириэмэ ааһар диэн сүрдээх түргэн. 2010 сыллаахха бу ким Жирков Александр Николаевич салайааччылаах айар бөлөх үс туомнаах Хаҕа театрын антологиятын оҥорбута. Оны дьэ бу ити мин ол театры кэпсиин диэбиттэри көрөммө бу кэнники биир-икки күн иһигэр ону маны арыйталаан көрдүм. Ол көрөмө сүрдээн диэн кырдьык эмиэ сөхтүм, астынным. Ол курдук иһи бэккэ билэҕит, ааспыт ийэ биэни салтуон сылларыгар Хака театр элбэх Чурапчы аатырбыт артыыстары үлэлээбиттэрэ. Бастакынан мин ааттыахпын баҕарабын Тарас Павлович Местниковы, кини артыыс эрэ буолбакка дириэктэрдээбитэ даҕаны, өссө солистаабыта да эмиэ уһуруллаа оччолорго Ойуунскай аатынан Саха музыкально-драматическай театр диэн эбит. Онон кини дьэ бу үлэлээн дириэктэрдэр Саха театр хайдыыта элбэх кылаатын киллэрбитэ. Иккиһинэн ааттыырбын көҥүллээн Решетников Петр Михайлов бу барта Саха норуоту кэпсээҥҥэ киирбит, үһүйээҥҥэ киирбит киһи буолар. Кини Саха Республикатын народная ясысыр диэн болоччолорго Саха автономнай республикатын народнай уонна Россия народнай артыыһа сөп кинилэр бу барыта дьиктэтиэн диэн баар бу Тарас Павлович даҕаны Петр Михайлович туохтан Бахсы нэһилиэгиттэн төрүттээхтэр. Онтон ааттыырбын көҥүллээн Слепцов Марк Дмитриевиһы кини эмиэ Саха Саха СССР народнай артыыһа уонна РСФСР эмиэ народнай артыыһа буолуу үүммүт артыыс. Бу кини эмиэ Бахсыттан төрүттээх. Кини 36 сыллаахха Москватааҕы ГИТИ Луначарскай аатынан үрдүк үөрэҕи бүтэрбитэ уонна үчүгэйэ диэн мин 1974 сыллаахха биһи көлүөнэ Щепкини бүтэрэн кэлэрбитигэр кини үлэлиир этэ. Онон бииргэ үлэлээппин кини туһунан төһө баара уһуннук кэпсиэхпин сөп этэ. Ону маны 4 минуттан ордук таххыма диэтилэр. Ону кинин ааһа туруум. Төрдүс киһинэн ааттыырбын көҥүллээн Слепцов Андриан Семенович диэн. Бу сэрии ветерана биһиги ол 1974 сыллаахха Щепкини бүтэрэн кэлэбити партийнай тэрилтэ секретарынан үлэлиир эмиэ Бахсыттан төрүттээх буолар. Уонна ахтан аарбын көҥүллээн Слепцов Николай Дмитриевич Туобулаахап диэн бу кини буоллаҕына Саха Республиканы үтүөлээх артыыһа уонна кини драманы кини эмиэ суруйар эбит уонна хаамай эмиэ кэпсээҥҥэ киирбит номоххо киирбит Саввин Виктор Афанасьев ахтан аарбын көҥүллээн мин кэлэрбэр кини пенсия таххыбыта этэ гынама театрга сотору-сотору кэлэр этэ уонна биһи ити видеозаписьтартан да хаартыскаттан да үрдээн да билэбит кини хаамай биир эмэ аатырбыт оруолунан буолар Ойуунскай кыһыл ойуунугар били саһыл ойууну оонньообута буолар. Тоҕо диэтэххэ кини ол кэмнэргэ былыргы биһи бөгөлөрбүт ойууннуларын чахчы көрбүт истибит киһи буолан айас дьиннээхтик оонньуу диэти кырдьаҕастар мин эдэр эрдэхпинэ биэс сыл анараа тоҕо шиэпкэри бүтэрэн кэлэн үлэлиирбэр аһыйдаан ахтар буолар этилэр. Уонна бу Слепцов Спартак Иванович бары бэккэ билэҕит. Кини буоллаҕына Бахсыттан эмиэ төрүттээх, кини уһуннук туохха Ньурба театр үлэлээбитэ сөп. Чонон хидирдик мин иннэ көлүөнэ ахтан аарбын көҥүллээн билигин билигин Саха театрыгар Чурапчыттан Саха Республикатын Геннадий Турантаев үлэлии уонна Николай Протасов. Тылы кыргыттарга биэриэххэ Дария Дмитриевнаҕа баһаалыста. Дария Ивановнаҕа бырастыы гынан. Балет кэрэ эйгэтэ бу Саха сиригэр бастакы саха балетыттан хаҕаламмыта. Түөдүн хэтте сыллаахха. Онно саха бастакы балетината Аксинья Посельская. Атаҕын төбөтүгэр туран пуанталаах үҥкүүлээн наһаа үчүгэйдик историяҕа киирбитэ. Элбэх баҕайы кыргыттартан нууччалар эмиэ бааллар этэ Мария Жарницкая, Нинель Сильванович ону сахалар студияҕа дьарыктанар кыргыттар. Олортон барылартан кини Уһулуччу үчүгэй, уһулуччу талааннаах буолан талыллан бастакы балерина буолбута. Аны Аксинья Васильевна Васильская 100 сыллааҕын юбилейын былырыын бэлиэтээбиппит, элбэх мероприятие буолбута. Кини буолан бастакы балерина эрэ буолбатах. Кини учуутал, хореограф, үҥкүү туруорааччы. Кини онтон культпросвет училищеҕа өссө хореографическое отделениены аһан, хореографическое образованиеҕа кини клада улахан. Билигин наһаа үчүгэй кини туга бар сумката онно учуутал маннык туох календарный план, рабочие программы, методика преподавания наһаа үчүгэй бартын кини хагалаабыт. Онно отделение аһаан учууталлары ыҥыран игин. Онтон кини кыыһа Наталья Семеновна Посельская. Биһи оскуолабытын тэрийбит, бастакы директор, бастакы художественный руководитель. Балетная династия. Кинилэр сиэннэрэ Аркадий, кэргэнэ Лена, сиэннэрэ Алисия, билигин кып-кыракый Наташа Посельская биһиэхэ үөрэнэ сылдьар. Ити икки улуу балериналар биир дойдулаахтарбыт балеты аһаннар бу билигин бу быйыл балетная оскуола тэриллибитэ ыам ыйын 30 күнүгэр 30 сылбытын туолабыт. Антон эһиил Наталья Семеновна аҕыс сааһын бэлиэтиибит. Тыла Оксана Сундуповаҕа биэриэххэ, баһаалыста. Уһун сылларга культура уонна искусство колледжыгар салайааччы быһыытынан сыратын биэрбит, дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө, сырдык санааны хаалларбыт, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Антон Семенович Макаренко аатынан орден кавалера Аграфена Дмитриевна Макарова эмиэ Чурапчыттан төрүттээх. Кини Чурапчыга Чурапчы сэлиэнньэтигэр 1948 сыллаахха олунньу 24 күнүгэр төрөөбүт эбит. Ону культураҕа сыстыбыта диэн киниэнэ 1973 сыллаахха Иркутскайдааҕы культурно-сырдатар училищеҕа үөрэнэн кэлэн баран, манна Саха сиринээҕи культура министерствотын атаарыытынан республиканскай методическай кииҥҥэ бастаан үлэлээбит. Онтон 1980 сыллаахха Ленинградтааҕы Надежда Константиновна Крупская аатынан Государственная культура институтун бүтэрэн кэлэн баран, 80 сыллаахтан культурнай сырдатар училищеҕа клубоведение диэн предмети биэрэр, анал дисциплинаны биэрэр преподаватель наммыт. Онтон 1992 2012 сылларга ити хүрбэ сыл устата кини биһиги үөрэхпит кыһатыгар директорынан үлэлээбитэ. Үлэлиир кэмигэр Аграфена Дмитриевна үөрэх үөрэх саҥа политикатын тутуспут биир чулуу салайааччы быһыытынан биллэр. Ону холобур кини хаҥа киирэр үөрэх технологияларын, преподавателлэр үөрэтэр таһымнара үрдүүрүгэр, культура үлэһитин аата үрдүктүк тутулларыгар уонна оттон упсанан бэйэбит норуоппут культурата киэҥник сайдарыгар эмиэ улахан кылааттаах киһи буолар. Биһи кини аатынан олус диэн киэн туттабыт. Кини аатын биһиэхэ үөрэхпит кыһатыгар 2019 сыллаахха иҥэрбиттэрэ. Аха, кини олоҕун кэпсиир бу маннык 2019 сыллаахха кинигэ таһаарбыппыт. Уонна Аграфена Дмитриевна олус элбэх сыратын биэрдэҕэ дии. Саҥа үөрэх программалара киирэн үлэлээбиттэр. Холобур биһиэхэ актер мастерствота, тыас-уус мастерствота, цирковой искусство, эстрадное искусство, төрүт культура салаата, телевидение, радио үлэһиттэрин бэлэмниир салаалар арыллан үлэлээбиттэр. Оттон уонна Дьокуускайынан эрэ муҥурдаммакка кини Сунтаарга, Мирнэйгэ эмиэ үөрэх Отон Аграфена Дмитриевна уонна бу Наталья Посельская да буоллун, Аксинья Посельская да буоллун, онтон саха сиригэр олох легенда буолбут далбар хотуттар буоллаҕа. Оннук, оннук. Оннук. Сөп, отон бу эфири биһиги, бу түһүмэҕэ биһиги ырыанан түмүктүөхпүтүн баҕарабыт. Ол курдук биһиэхэ Куприян Михайлов бэлэхтиир. Мантан тохтобулга барыахпыт. Аргыяғай арылына алып тақтық театр быһа араас көлүөнэ артыыстар бит аялларын көрүөхайын күндү жаммыт көрөчүлэр көхтөөх буолуҥ дьоро киэһэ күлэн үөрэн өрүкүйэн үөребетен үллэстигин Саха театра саға турдун, саха сайдыр санатын, саҥа ыччат салҕаан истин, Сарсыҥҥыны саҥаны күндү дьоммут көрөөччүлэр көхтөөх буолуҥ дьоро киэһэ күлэн үөрэн өрүкүйэн үөрүүбүтүн үллэстиҕиҥ. Махтал, Куприян Васильевич, Саха академическай театрын артыыһа, Саха Республикатын народнай артыыһа. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, биһиги истэн аастыбыт Чурапчыттан төрүттээх суруйааччылар, худуоһунньуктар, балет да буоллун, ону таһынан бу Аграфена Макарова туһунан иһиттибит. Күндү көрөөччүлэр, биһи билигин кылгас тохтобулга бардыбыт. Күндү көрөөччүлэр, үһүс түһүмэххэ Чурапчы фольклорун уонна олоҥхотун туһунан кэпсэтиэхпит. Ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Петр Егорович Гуляев, Чурапчы улууһун культуратын салалтатын халайааччыта, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Иван Иванович Бушков, Петр Михайлович Решетников аатынан Чурапчытааҕы норуодунай театр режиссера, Бушков Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Бырастыгынын уонна Иннокентий Иннокентьевич Моисеев Чурапчы нэһилиэгин айыллаан культура киинин куруһуоктарын сүрүннүүр специалиһэ, Марианна Диодорова Айылгы оройуоннааҕы норуот айымньытын дьиэтин фольклорга специалиһэ уонна Мария Филипповна Кроникова. Билсиһиннэрбитин маарын, кэпсэтиибитин саҕалыахха. Чурапчыттан төрүттээх олоҥхоһуттары уонна фольклор туһунан. Баһаалыста, тылы биэриэххэ. Петр Егоровичка. Үтүө күннэн. Отон бу чинчийээччилэр билэтиллэринэн Чурапчы сиригэр-уотугар фольклор араас көрүҥэ киэҥник тарҕанан тарҕаммыт улуустарын ахсааннара киирэр эбит. Манна буоллаҕына бу уран тыл уустара, олоҥхоһуттар, олоҥхону толорооччулар, чабырҕахсыттар, норуот ырыатын толорооччулар олорон ааспыттар диэн билэтэн этэллэр. Бу туһунан материаллар ити үөһэппиттэрин курдук архивка биһиги бидудулаахтарбыт Андрей Андреевич Саввин уонна Сэһэн Боло эмиэ хомуйбуттар. Ону таһынан биһиги краеведтарбыт эмиэ муспут материаллара балай да баар диэмит биһиги бэлиэтиибит. Онуттан биһиги биир биллиилээх краеведпыт, фольклорист, ученый агроном Василий Федотович Ермолаев билиэтээн суруйбутунан 160 тахха 200 олоҥхо олоҥхону толорооччу олоро сылдьыбыт диэн Чурапчы иһигэр уотугар. Ону таһынан билигин кинигэ буолан тахсыбыт 13 олоҥхо бар. Ону таһынан 15 олоҥхо бу институт, гуманитарный институт архивыгар материаллар баарын билэбит. Уонна билигин чэ бу сыл устата Хатылыттан Михаил Белых Ньургун Боотур уонна Мугудай нэһилиэгиттэн Оконешников Прокопий Моисеевич Кыыс Туйгун диэн олоххо таххытыгар эмиэ ити институттары кытта сүбэлэһэммит таһаарыыга оттон үлэлиэхпитин баҕарабыт. Сөп, оннотон биһиги дьолбутугар биһиги культура, искусство эйгэбит ветераннара, ытык ветераннара Мария Андреевна Герасимова Сэҥээрэ, Валерий Петрович Герасимов, Надежда Михайловна Заболоцкая, Валентина Дмитриевна Пеникина, улуспут краеведтара балай дааны материаллары түмэн, хомуйан кииннээбиттэр эбит диэн биһиги онно билигин тирэҕирэбит. Билигин бу саҕалааһыннары Чурапчытааҕы Олоҥхо киинэ тэтимнээхтик салгыыр диэн этиэххэ сөп. Билигин улууспутугар оһуохай, олоҥхону бу олоҥхоһуттар түмсүүлэрэ, кырыымпа, кырыымпаҕа оонньуур бар дьоммут түмсүүлэрэ, норуот ырыата, тойукка эмиэ түмсүүлэр былааннаахтык үлэлииллэр. Ону да чабырҕах түмсүүтэ диэн эмиэ хайаан да этиэххэ наада. Уонна сыл устата үгэскэ киирбит тэрээһиннэрдээхпит. Ол курдук Олоҥхо күнүн көрсө дьиэ кэргэнин олоҥхо толору оһуохай толору күрэҕэ, дьиэ кэргэнин оһуохай толору күрэҕэ, ону таһынан ноо дэтэн олоҥхо улустааҕы күрэҕин уонна бу аҕыйах хонуктааҕыта чараас сытыы тыллаах чабырҕахпыт чаҥыйдын диэн Мария Андреевна Герасимова Сэҥээрэ аатынан бу чабырҕахпыт республиканскай күрэҕэ түмүктэннэ. Ону таһынан быйыл Хатылы нэһилиэгэр бэһис төгүлүн улуустааҕы олоҥхо ыһыаҕа бэс ыйын 19 күнүгэр буоллара былааннанар. Манна Хатылын иһин дьоно сэргэтэ олоҥхо киинин кытта хүбүлэрин холбооннор олус бэккэ бэлэмнэнии үлэтин ыыта сылдьаллар. Онон бу күммүтүн эмиэ бэйэбит долгуйа күүтэбит, оннуттан бэлэмнэнэбит диэн этиэххэ сөп. Бу ыһыах улустааҕы ыһыах Уу Сылдьаана Ульяна Платонова 190 сааһыгар тохтоныахтаах. Ананар. Ону таһынан ааспыт сылга Институт гуманитарных исследований кытта 5 сыллаах сөбүлэҥ түһэристибит. Бу чэрчитинэн эмиэ проекттар саҕаланнылар. Чурапчы улууһугар Чурапчы улууһун ытык сирдэрэ диэн сакральные места Чурапчинского улуса диэн материаллары хомуйуу үлэтин билигин саҕалаатыбыт. Биһиэхэ манна Наталья Ксенофонтовна Данилова олус үчүгэйдик бу проект автора көмөлөһөр, күүс-көмө сүбэ-таҥха буолар. Манна биһиги ыччаттарбытын инникитин түмэн, кэрэ сир, ытык сир, эттээх сир диэн били арааралларыгар чэпчэки буолун диэн материаллары хомуйан паспорт оҥорон түмүөхтээхпит. Ону таһынан Чурапчыга институт күннэрэ ыытылыннылар. Ол онно биһиэхэ биһиги Сэһэн Боло быйыл юбилейнай сылыгар аналлаах кини аатынан улуссар ылынна. Манна биһиэхэ ыаллыы сытар улуустартан баһылыкпыт ыҥырыытын ылынан Тааттаттан, Амматтан делегациялар кэлэн кыттыны ылан сүбэ-таҥха холбооммут маннык Боотурусский улус с древнейших времен до начала 20 века диэн улахан үлэ проект олоххо киирэрэ торумнанна. Уонна бу былыргытынан бу улуустар биир улахан хахайрын киэҥ хирдээх уоттаах дьоно сэргэлээх улуус буоларын быһыытынан Боотурусский улус историятыгар ити болҕомто уураммыт түҥ былыргы өттүтүн хэгэтэн көрөргө улахан үлэни бэлэмнээһин саҕаланна. Сөп. Уонна буоллаҕына биллэн туран Чурапчы фольклора диэҥҥэ ити Чурапчы билигин ити архивка сытар материаллары түмэн, сааһылаан, туох баарын эридьиэстээн көрөммүт, оннотон билигин болҕомто уураммыт эмиэ Чурапчы фольклора диэн биир эмиэ эттээх иннэ улахан материал таһаарыытыгар үлэни саҕалаан эрэбит. Онуттан биһиэхэ онно холобур ити бу эппитим курдук улахан ити олоҥхоһуттарбыт уонна кинилэр материаллара күүс кимэ буолар. Онно былырыын бу Иннокентий Гурьевич Тимофеев Теплоухов юбилейдаах ылыгырналлаах кини курубай хааннаах кулун куллустуур олоҥхото дьон эргэ иннигэр бу Уйбаа Иванович туруорутунан тахсыбыта. Ол туһунан Уйбаа Иванович билиһиннэриэҕэ. Эрэ, Иван Иванович кэбиэри хатылы. Бастатан туран Иннокентий Гурьевич бу айымньыта тон уопсай саха классическай олоҥхотуттан олох уратылаах диэнтэн саҕалыахха сөп. Бу олоҥхо үс үйэлээх, бу олоҥхоҕо буоллаҕына аҥардас бу Курубай хааннаах кулун кулустуур уонна Күн Толомон Ньургустай эрэ олохторо буолбатах. Кинилэр сыһыаннара, кинилэр олохторо уонна кинилэр оҕолорун олохтооһуннара барыта көстөр. Ол иһин булан хидда киэҥ баҕайы туох бу Бу хас айымньыный? Бу олоҥхо театрбыт бу тугар историятыгар үрдэ улахан эми туохтаах суолталаах тойохтана 30 сыл анараа түтүгэр 1993 сыллаахха буоллаҕа дии. Аан бастакы аан бастаан Мария Андреевна Герасимова бастакы үйэтин туруорбута үһү. Манна буолланы сүүстэн тахса киһи кыттыын ылбыта. Онтон дьэ бу Иннокентий Гурьевич юбилейнай дататыгар туохтааммыт тон театрбытыгар туруоруохха диэн туох кэлбитэ. Мин булана бу артыыстарым курдук эмиэ олоҥхоҕо олох сыстыбатах, туохтаабатах киһи этим булла дии режиссер. Инньэ гынан булана бастаан наһаа ыарырхаппытым. Ол гынан баран оттон хин кыра-кыралаан киирэн билетэргэ дылы иэйии уһуктан диэххэ сыл курдук сценарийга үлэлээн бараммыт буоллаҕына дьэ 205 киһилээх тугу туруордубут сеп бу оттон олоҥхо спектакль тоҕо уонна оттон норуот туруорута диибин сеп норуот кыттыылаах тоҕо диэтэххинэ манна аҥардас кырыымпаһыттар ансаамбыллара тэрилиннэ Бу туохха бу олоҥхоҕонаан ол курдук плана кытаанахтаан, хатылыттаан, чакыртаан итинник маннык онлайн олорон бассаабынан репетициялээннэр диэбит курдук. Ону таһынан буоллаҕына народнай хордарбыт, Чыаппаратааҕы эр дьон народнай хора, Дириҥнээҕи народнай хор, Хатылыттан хор, гимназия, Степан Кузьмич Макаров аатынан гимназиябыт хора итинник холбоһуктанаммыт барыта 205 киһилээх олоҥхо спектаклы таһаарбыппыт. Манна диэн эттэххэ, бу спектаклы боланы биһиги оттон чуолаан эдэр дьоҥҥо диэммит анаабыппыт. Аны боллаҕынаттан бары билэбит холобура мин даҕаны ыарырхатабын олоҥхону аҥардас тойугунан истэр үрдээх ыарахан. Ол иһин боллаҕына сценарий оҥорорбутугар боллаҕына диалогун элбэтэ сатаабыппыт. Били боростуой били маннык кэпсэтиинин диалогун тойугун, конечно, хайдах даҕаны олоҥхоттолон буспат буоллаан дии. Оннуттан хаамай улахан кыайыыбыт диэн бу олоҥхо спектакльга барыта эдэр артыыстар оонньоотулар. Хеп аан бастаан сыанаҕа тахсыбыт бу холобура бу Марианалаах Кеша главный геройдарым. Уонна биир тугунан буоллаҕына ыллахха кыратык сценарийы оҥорорбутугар олоҥхо тугун наһаа тосту уларыппаккабыт эрэ кыраты идеятын били туохтааммыт уларыппыппыт сөп. Тойуккана буоллаҕына иккис үйэтигэр күн толомо Ньургуста үстэ төрүүр. Хөп, ону буоллаҕына биһиги биирдэ төрүүр гыммыппыт уонна үс игры уолаттары төрөтөр диэн сөп. Аны Иннокентий Гурьевич буоллаҕына үрдээх туохтук хуруйбут бу олоҥхотун айбыт диэххэ. Айбыт ол курдук буоллаҕына бу үс уол буоллаҕына тус-туһунан сиргэ иитиллэллэр. Улахан уоллара буоллаҕына булгунньахха иитиллэр 9 сыл устата дии. Онтон буолана орто уоллара 6 сыл устата буоллаҕына үөһэ дойдуга иитиллэр. Кыра уоллара ол бээтигэр. Ону буолана биһиги бу мин холобура туруоруубар туох диэн таһаарбытым идеятын. Бу булгунньахха иитиллибит улахан уол буор кут диэн. Үөһэ дойдуга иитиллибит салгын куттаах уол диэн. Уонна орбэйэлэригэр ииппит уоллара ийэ куттаах диэн сөп. Онон буоллаҕына абааһы били кэлэн хайаары гыммытыгар уолаттары били тиийэн кэлэллэр көмөҕө Курубай хааннаах кулун кулустуурга. Ол кэлэн баран буолланыттан сүрүн идеята диэн бу саха ыала үс куттаах буоллаҕына, буор кута, салгын кута уонна ийэ кута баар буоллаҕына, хайдах баҕарар ыараханы, хайдах баҕарар тугу кыайар диэн. Ити холобура оттон мин эрэ тугум буолбатаҕа буолуо, скорее всего, оттон туох Иннокентий Гурьевич бэйэтин философията диэххэ ити олоҥхоҕо угуллубут диэбит курдук сөп. Тэнник курдук. Уонна отон наһаа долгуйа сылдьабыт билигин Чурапчытааҕы народнай театр коллектива бу кулун тутар 26 күнүгэр дьэ Саха театрыгар киирэммит оонньуубут. Киэһэ 7 чаастан Инньэ олох олус диэн долгуйабыт. Манна буоллаҕына оттон наһаа 205 киһи кэлбэт, ол гынан баран 170 киһи кэлэн дьэ кыттыыны ылыахтаах. Транспорт иин өттүтэ туох өттүтэ арыйда ыарахаттардаах диэххэ. Онуттан Дьокуускай куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын олоҥхобутугар ыҥырабыт. Оттон сүрдээх интэриэһинэй туруорулаахпыт диэххэ. Дьокуускай куорат олохтоохторо, ону таһынан Саха сирин олохтоохторо буллаа. Дьокуускайга бары кэлбит ыалдьыттары 26 сыһылаҕа. 26 сыһылаҕа. Саха театрыгар, Латинскай театрыгар чурапчылар Кулан Рубай хааннаах Кулан Куллустуур олоҥхолоругар ыҥырабыт. Кэлин сылдьын ыалдьыттаан дьоно артыстарга тылы биэриэххэ. Накентийга. Үтө күннэн Мен бу Российка абаатынан народный театргаттан эрдэ массовай ролларга оонньуурдум. Онтон бу режиссер бу Иван Иванович дьэ эрийэн олоҥхо турар буолла. Онно дьэ сүрүннүүр оруолу кулун кулустуурайан оонньугун диэбитигэр олуһун диэн долгуйду. Тоҕо эмиигин чопчуталлылар? Оттон аха. Ини инник диэн кэпсээтэххинэ Бу Иван Иванович сценарийга бу айымньыга уларытыыта диэн действиета основном туох пластика өттүгэр эбит. Пластика өттүгэр хамсаныылаах уонна мин олох тутатына эппиттим, олох тойбаппын Хатан Иванович барастыгын диэмин ону хоох эйиэнэ хаамай хүрүннүүрүн диэн пластика өттүн Кыайыаххын наада бу охсуһуу сыанатын, таптал сыанатын дьэ кыайа туттаххына табыллабыт диэн буолбута. Онтон дьэ туруоран киирэн хаҕалаабыппыт, ону оттон бу театрбыт тула мустубут артыыстар барыта бэйэм күннээҕи олоххо көрсөр табаарыстарым, коллегаларым буоланнар сүрдээх чэпчэкитик барыта таххан кэллэ дии саныыбын. Оннуттан. Хамы долгуйбут хыаната таптал хыаната. Дьиҥнээх ууга бассейҥҥа киирэн ону уунан сыһаллар хайыылар иһин онуттан. Кыайбыттара диэххэ. Ол хыанабыт дьэ онно ыарахаппыт. Оннаттан ыарахаппытым диэн бу куруубай хааннаах нуччалыы эттэххэ бу строптивый киһини дьоҥҥо эһэргэ хайдах тириэрдэбин диэн уонна бу күн толомон Ньургустайы таптаан баран кини хайдах курдук тостуларыйарый эбэтэр аха сымныырын эбэтэр бу уолаттарын уордаран баран кини хайдах буолуохтааҕый, аҕа киһи хайдах бэйэтин аҕа киһи буолбакка эрэ бу куруубай хааннаах именно бэйэтин хайдах көрдөрүөхтээҕий диэн ити өттүгэр кыратык уустуктара көстүбүтүм. Оннуттан атын сыаналарга барытыгар үчүгэй баатык барыта ааспыта диэхпин баар. Эрэ Марианнаҕа берекка. Үтүө күннэн. Мин боллаана олоҥхоҕо Иван Иванович миэхэ күн толобон Ньургустай удаҕан оруолун биэрбитэ. Мин бэйэм буоллаҕына Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын төрүт культура халаатын бүтэрбитим. Ол иһин буоллаҕына били кэм удаҕан хайдах буолуохтааҕын, били иһин биир кыра туох эрэ баар этэ. Олох ыраах буолбатах этим. Онтон буоллаҕына ол гынан баран иһин биир били билэр буоламмын өссө күүскэ ыарырҕаппытым. Оончо хайдах ол оннугу мин хайдах хатаан ону даҕаны буоллабыт. Аха куттанабын даҕаны буоллаҕын дии удаҕан. Аха. Чэ оттон иһин биир биэрдилэр. Ол аата мин хайдах эрэ гынаммын ааһыахтаахпын онтука кыһалҕа ыарахаттары ааһыахтаахпын диэммин иһин биир ылынным. Ото элбэх репетиция көмөтүнэн. Ол гынан баран били мин хаамай ыарырҕаппытым диэн кыырар, кыырар оруолун, кыырар, кыыран кулун кулустууру туруорар, уһугуннарар дии. Ол онно наһаа ыарырҕаппытым, били дүҥүрүм аны ыйааһыннаах баҕай. Ол дүҥүрбүн тута сылдьаммын эрэ эккири-эккири өссө туойар буоллаам дии. Ол онно ыарырҕаппытым уонна төрүүр, били эттилэр дии үс оҕону төрүүр. Үс оҕону төрүүрүгэр бу талыыта киирэрин үс оҕо талыыта диэн өссө атын буоллаҕа дии. Аны олоҥхо буолан баран кыратык омуннаах оҕус буолуохтаах. Ол ону көрдөрөргө ыарахаттар бааллар этэ. Онтон аны төрөөн баран оҕолорун сүтэрэр ийэ хайдах буолар айманар айманыыта. Аха. Ол ону ити моменнарга кыратык ыарахаттар бааллар этэ. Эмоциональнай өттүнэн күүскэ. Эмоциональнай өттүнэн күүскэ бириэхин наада. Онтон буоллаҕына били уонна бу икки сүөтүгэр наар удаҕан уонна бу удаҕан оруолу улахан дии. Аха, ол иһин буоллаҕына наар сыанаҕа сылдьыахтаахпыт. Сөп. Онтон буоллаҕына хайа Ити олоҥхоҕо буоллаҕына бастакы үйэтигэр Куруубай хааннаах кулун кулустуур кыдьык дьэ Куруубай үөһэ дойдуга даҕаны аллараа дойдуга даҕаны орто дойдуга даҕаны баппат эр киһи. Дьиҥнээх дьэ олох букатын тугунан наар кыргыһыынан сылдьыбыт эр киһи ону буоллаҕына үөһэ айыылар бу күн толомон Ньургустайга Ньургустайы ойох биэрээрилэр бириэкинни тохтулар тоҕус ойууну киллэрэннэр кыырдараннар өлөрөн бараннар бу киһиэхэ тыынна ук дииллэр ол буоллаҕына эмиэ биир философиялаах диэххэ тоҕо хайа баҕарар дьахтар аттыгар баар эр киһини кини оҥорон таһаарар диэн ханна эрэ били бэйэтин баҕатынан маннык туохтаан таһаарар диэбит курдук ол иһин иккис үйэтигэр Куруубай хааннаах кулун кулустууртан кыратык оттон били тэйэн кини арый да сымнаабыт туохтаабыт кэмэ били буккуллар хайыыр кэмэ онно көстөн хаалар ол иһин били ардыгар көрөөччүлэр инник ыйытааччылар тоҕо Куруубай хааннааҕы уонна ийэни холобура геройун тоҕо наһаа сымнаҕаһый дииллэр сөп ону булана оттон бэйэтэ олоҥхо оннук буоллаҕа дии Оннуттан Марианна Марианна төһө да культура үөрэхтээҕин иһин бу Чурапчытааҕы народнай театрга били историятыгар диэххэ таптал сыанатын олох аан бастаан дьонно оҥордубут. Ону этэбин Марианна олох сыанаҕа иин сыгынньахтыыбын диибин ону тыгым наһаа долгуйар да хайыыр. Онуттан арааһынай билиҥҥи аныгы олох тугунан техника бөҕөтө буоллаҕа. Ол гынан баран үрдээх кырыһыабай сыаналары онно туохтаабыттара. Уонна оттон абааһы кыыһым буоллаҕына ыламмын үс оруолга арааран кэбиспитим сөп. Үс бу дьахтар киһи абааһы кыыһын үс бiri куһаҕан туохтара өттүлэрэ диэбит курдук сөп. Обот, апчарай, куттаас диэбит курдук итинник курдук. Инньэ гынан Отон хүллэ интириэһинэй буолла. Таҥаспыт буоллаҕына эмиэ олох куйах-куйах буолбатах. Арыйда туохтааммыт токуйдааммыт аха стерилизованный оҥордубут. Били көрөөччүлэргэ уонна эдэр ыччаттарга арыйда чугас буоллун диэн. Билигин буолан оттон биһиги сыалбыт сорукпут, биһиги бу сахабыт тыла сүппэтин диэн бастатан туран, иккиһинэн буоллаҕына олоҥхоҕо ыччат тардыһыахтаах диэн кырдьык бу олоҥхону көрөн бараннар тахсан көрөөччүлэр мин хаһан даҕаны олоҥхону көрбөтөҕүм уонна наһаа ыарахаппытым токкуйдуу-токкуйдуу кэлбитим гынан баран наһаа үчүгэй эбит дии диэн соһуйаллар холобура көрөөччүлэр. Сөп, ол иһин буоллаҕына биир сүрүн сыалбыт сорукпут оттон ситиһиллиннэ диэммит биһиги үөрэбит диэххэ. Чурапчыга бэйэтигэр көрдөрдөххүт дии. Чурапчыга бэйэтигэр көрдөрбүппүт икки төгүллээн олох бугатын тоҕус толору заалаҕа аншлаг икки күннээх диэбит курдук. Инньэ гынан дээн дьэ долгуйбуппут, астыммыппыт. Хылыннай. Отон астыммыттар этэ. Кинилэр били олоҥхо диэн нар тойук диэн хайыылар сөп. Тойук диэннэр толкуйдуулар эбит. Оннуттан биһиэхэ били этэргэ дылы кырдьык 30 сыл анараа төтүө турбут буоллаҕына ону көрбүт дьоннор уже билигин этэргэ дылы сааһырара сааһыран бу эдэр көлүөнэ ону иин көрбөтөх дьоннор буолнайдар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына сүрдээҕин диэн туохтаабыттар биһирээбиттэрэ. Онуттан манна куоракка кэлэммит оттон эмиэ соһуппут киһи диэммит сыаллаахпыт, соруктаахпыт диэххэ. Ааспыкка эмиэ бу Хардааччы Бэргэн диэн олоҥхону эмиэ көрөн бараммын эмиэ аныгылыы баай туруорулаах диэн. Оннооҕор бу кыра оҕолор оҕолор билин дьэһдьибитим ону сэргээбиттэрэ дьэ. Онон да бу олоҥхону олох киһи сэргэхтик уонна бу эдэр ыччакка болҕомтону тардар гына туруоруохха сөп диэммин эмиэ бэйэм сөрү диэн сөхпүтүм. Эһиэнэ эмиэ оннук буолуо диэммин хайда эрэ сэрэйэбин. Хотон уонна көрөөччүлэрбит кыттыһалы. Здравствуйте, хүрбэ бес сүрбалта Чурапчы күннэригэр тугу көрдөрөллөрүй, концерт хайдах ыытылларый диэбиттэр. Концерт буолбата, холоҥхо диэн. Кулун тутар хүрбэ бес күнүгэр Кулаковскай аатынан доҕордоһуу норуота доҕордууларын дьиэлэригэр Чурапчыттан төрүттээх, биһиги Чурапчыбыт улууһуттан төрүттээх эстрадабыт ырыаһыттара Холобура, уонна биһиги Чурапчыбыт бэйэбит уус-уран самодеятельноспыт коллективтара, ырыаһыттара кэлэннэр концердииллэр. Манна буоллаҕына оттон олус интэриэһинэй нүөмэрдэри бэлэмнии сылдьабыт. Холобура, биһиги Наташа Яковлева Далаанабыт, холобура, Чыаппара эр дьон народнай хорун кытталлыаҕа. Итини курдук сюрпризнай туохтар бааллар. Уонна түөрт чаастан буоллаҕына Чурапчыбыт улууһун кэрэһэлиир Ити кулун тутар үбү күнүгэр сөп. Түөрт чаастан буоллаҕына Чурапчыбыт историятын кэпсиир Андрей Андреевич Савин аатынан история уонна этнография музейын улахан быыстапката туруоҕа. Ити ДК-ҕа эмиэ. Оннуттан кэккэ эмиэ туохтар баалар. Биһи традиционно бу Алаас Ахтылхана диэн Чурапчы күннэригэр киирдэхпитинэ хайаатар даҕаны кырдьаҕастар дьиэлэригэр сылдьаллар. Сылдьаннар бэйэлэрин дойдуларын дьонун көрсөллөр, кэпсэтэллэр, кыракый сэмсэ били маннык бэлэхтэрин туттараллар, аһа Чурапчы аһын, үөрүн диэбит курдук. Уонна оттон иккис күнүгэр дьэ бу быйыл икки күннээх буолла, 95 сылбытын бэлиэтиирбит быһыытынан, иккис күммүтүгэр буоллаҕына Саха театрыгар дьэ бу Курубай хааннаах кулун кулустуур олоҥхобут туруохтаах. Уонна сүбэ биэс чыһылаҕа 11-тэн Арчы улахан оһуохайдаахпыт. Улуус, улуус тоҕуһун биһигэр Чурапчылыы оһуохай дьонно үҥкүүтүн, тэтимин, тылын-өһүн барытын дьоммуту сэргэбитин түмэммит онно улахан оһуохай тэрийиэхтээхпит. Түгэнинэн туһунан эмиэ биллэн туран бука барыытын ыҥырабыт. Оннук ээ, олус-олус тус-туспа оһуохай. Чурапчы оһуохайын ылата Арчы дьиэтигэр көрөр буоллахпыт дии. Сөп, онтон оны тылы Мария Филипповнаҕа биэриэххэ. Холобура, инники былааннар тустарынан культурный, духовный олоххо туох баарый? Чэ, культура, искусство туһунан бүгүн кэпсээтибит, сэһэргээтибит уонна өссө да киһи кэпсии туруо этэ буоллабыт да. Онтон буоллаҕына ити инники былааннарга фундаментальнай улахан үлэлэри, кинигэлэри биһи таһаарар былааннаахпытын Петр Егорович үөбэти кэпсээтэ. Ити олох Боотурускай улуус историята, Сэһэн Боло, Андрей Хавин үлэлэрэ, Чурапчы фольклора, ытык сирдэрбит ити улахан фундаментальный кинигэлэр тахсыахтара. Ону таһынан буоллаҕына, бу Андрей Андреевич Савин аатынан история уонна этнография музейа олус киэҥ фондалаах биһиэхэ. Ол гынан баран фондохранилищебыт суох. Итиннэ дьиэтин тутар биһиги бу инники сорукпутугар турар. Ону таһынан Чурапчы оттон сэрии сылларыгар 1942 сыллаахха хоту көһөрүллүүгэ 41 холкуоспут күүс өттүнэн Көһөрүллүбүттэрэ, ону кэпсиир Хатылыга баай ис хоһоонноох музейдаахпыт. Ити музейга киирбит эрэ киһи бары оттон харах уулаах тахсар музейдара. Иннэ дьиэтэ-уота суох. Ол иһин биһи таас варианнан улахан үчүгэй ити түмэлбитигэр хайаан даҕаны дьиэ тутуохтаахпыт. Онно Хатылы норуот айымньытын дьиэтин кытта тэҥҥэ киириэхтээх ити былааннанар. Ону таһынан Олоҥхо киинэ биһиэхэ үлэлээбитэ хаһыс да сыла буолла. Олус киэҥ ситиһиилээхтик уонна киэҥ хабааннаахтык үлэлиир. Сыл аайы дьэ Олоҥхо ыһыаҕар баран биһиги ситиһии бөҕөтө буолан кэлэбит. Ааспыт сылга хүрбэт үөт сылга биһиги Чурапчыттан Анатолий Христофоров Олоҥхо ыһыаҕын кылаан кыайыылааҕа буолбута. Уонна стипендиаттар, Ил Дархаммыт стипендиаттара элбэхтэр биһиэхэ сылын аайы оһуохайга даҕаны, олоҥхоҕо даҕаны Сусанна Лазарева, онтон да атыттар итиннэр бааллар. Ити барыта биһи олоҥхо кииммит үлэтин түмүгэ буолар. Уонна холобура мааҕын Петр Егорович эмиэ эппитэ, ханна хайысхаҕа үлэлииллэрин наһаа элбэх түмсүүлээхпит. Онон дьэ ити Олоҥхо киинэ республиканскай статустаах атын улуустар киэннэрэ уонтан тахса оннук статустаах олоҥхо кииннэрэ бааллар. Биһи онно киирэргэ олох үлэлиибит, хамсыыбыт уонна онно киирэргэ тонючалый таха достойнай буоллубут диэххэ. Олох үчүгэйдик үлэлииллэр. Онон дьэ үптээх-астаах өссө олоҥхобут киинэ оннук республиканскай статуһу ылан үлэлиир буоллар өссө далааһыннаахтык үлэлиэтэ диэммит биһи эрэнэбит. Ону таһынан Афанасий Мунхалов аатынан арт-галерея бар Чурапчыга. Бу арт-галерея наһаа элбэх быыстапкалар оҥорор. Бу отуртааҕыта Андрей Чикачев быыстапкатыгар ол онно киһи хатаан киирбэт гына элбэх киһи кэлбитэ. Бу быыстапкаларга биһи дьоммут олох дьэ хото элбэх оҕолуун-уруулуун бары кэлэммит олох сылдьабыт. Ол иһин инники былааҥҥа Афанасий Мунхалов аатынан аныгы искусство галереятын аһар былааннаахпыт. Ону таһынан туохтарбыт оттон бу культура уонна искусство деятеллэрин үйэтитэргэ биһи улахан үлэни ыытыахпыт. Онно Чурапчыттан 30 наука доктора уонна 230-тан тахса наука кандидаттара тахсыбыттара. Чурапчыттан төрүттээх силистээхэ. Олор эмиэ кинигэ тахсыаҕа уонна дьэ кинилэри ааттарын бу культура уонна искусство деятеллэрин ааттарын үйэтитиигэ биһи улахан үлэни ыытыахпыт. Онон дьэ Чурапчы күннэригэр бар дьоммутун ыҥырабыт уонна Чурапчыбыт культурата, искусствота өссө даҕаны сайда туруохтун. Өссө даҕаны Чурапчы историятын, духовнай, культурнай олоҕун байыта турун. Диэхпитин баҕарабыт, эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги Чурапчы улууһа төрүттэммитэ 95 сылыгар анаан кэпсэтиини, духовнай, культурнай олоҕун туһунан кэпсэттибит. Күндү көрөөччүлэр, биһигини кытары буолбуккутугар махтанабыт. Аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри.